Hapang juto tong kosong lukroni bagido joto manikhni rok chef sabribo phiaba habang chef sabriwi tong phono manbanta manliya Koilanpur gilatorni tong kosong chara lukrok gilatori amsedi lukrok hapani phasingtei sri poddati mai kheto pormani phiaba jorao nangkukmani oriya sar pothasrok Koilanpur khubor tangbedek habanokni usturkipa Rinku Deborma kebengma bai tini jora manbanta manliya henei koksujamong Agriculture Habanok eba Hukbar Habanok ni Barjawa tongnai Susanto Kumar Dev Saka Boskangni Shalo Jerok Chef Sabandiya Shri Poddati Mai Bonai Rogno Borogo Sherbaklai Urea Potas Pejana Hine Saka Te Usturkipar Rinku Debormani Shakawo Shakni Musung Te Shamong Klaima Bai Bini Shakawo Kra Yapri Shajana Hinibo Ok Shaka Adol Asol Muludi Songa Sengtini Sini je Purbugla Tuli, Uttorgla Tuli ni jara seng Krishok jara seng kheto khainai janai rok seng sini gla tuli je BLW so seng sarna hana phayo othoso seno saria abon bagai seng tini oro es office ma phaika nor ki sar o habana kora man yakabo ustur ni madome naman ustur ni jeta incharge tam hinbo bo hino mane jeta bos hamani kai sengno seng list tudi sarna habedi gai sengno seng list ne thakai bo a list ni mote a list sini seng jata seng jono sadron list rimani abono bo accept khaya nge tabuk je sarlana pro rangma jetang ro seng samoyo seng rangoi paina phan se sengno sengko sar gere hono gere ni kheto bo hai mai kai no jeng to kheto seng sini jeta mai actually jongmani bortomano nini paijam ro nini o hybrid dog sang abo mai khayo laino mai khayo nge tabu sariya kai kheto mai hamya sariya ka mai brike hamna ba tabuk to natural saiman tongo sar kering kai sung kuno mai manani sombobia nen bung khai ani bung Asis Deborma nen para bro ani para purbagla tuli bisini bisibo khorok busuk no rogaro abo hai krishok ro je sarmaya sung prai tongo sung 60-70 poribar no tong sarman thai dong ang goi ko bani ngoi na phai mane gatam ba ga chung tinop to sar choliya tar mane ga tinop kheto to sob somoy ri jagi tongo bosor ga chung mana thanga ga chung badda khayo chung riya ababrok ta meeting ga chung saiman dong brok amna haike brok chung songoi dong amma haike adin ti brok kok chung sawo no chung riya amma haike ko kheta ta mane sar krei sokpaya ene ostoro mal yakaba sar to manal no khana mo tongo sar tongo ostor ki bane bung tamo Rinku Deborma